On traduit généralement le mot Nzambe par le mot Dieu. Le mot Dieu vient du latin Deus, qui vient lui-même du grec Zeus. Zeus, qu'on prononce Zeus, était le roi des dieux dans la mythologie grecque. Il était décrit comme un vieux monsieur avec une longue barbe blanche qui vivait dans les nuages. Aujourd'hui, on représente Dieu en général très peu, mais on peut dire que cette image personnifiée et paternelle de Dieu demeure dans l'inconscient collectif. Le mot Nzambe renvoie en réalité à toute autre chose. Il vient du Kikongo, la langue Congo. Dans cette langue, chaque syllabe a son sens propre. La dernière syllabe désigne le sens principal du mot. Ce sens est complété par les syllabes précédentes. Ainsi, le mot Nzambe désigne le concept Mbe, que l'on peut traduire par le mot énergie. Ce concept est complété par le concept Nza, que l'on peut traduire par le mot cosmos. Nzambe signifie donc littéralement l'énergie du cosmos. C'est cette énergie que les physiciens quantiques détectent avec leurs instruments sous forme de vibrations quand ils ne sont pas là pour observer, mais qui se transforment en matière dès qu'ils viennent l'observer. C'est cette même énergie qui constitue absolument tout autour de nous: les animaux, les plantes, les pierres et les astres de l'univers. Absolument tout. Quand les anciens Africains priaient Nzambe, ils ne priaient pas un être invisible et impalpable. Quand les anciens Africains priaient Nzambe, ils ne se reconnectaient au niveau sensoriel à l'énergie du cosmos. Vous pouvez en faire l'expérience par vous-même lors d'une nuit étoilée. Levez les bras au ciel et contemplez l'univers. Vous pourrez sentir cette énergie à la fois puissante et vivifiante. Vous pourrez sentir Nzambe en vous et tout autour de vous.